lapitan natin mga ka-idol. So medyo naantig yung puso ko. So mamaya balik ko, so daanan ko na lang sila ni Bossing, so bigyan ko na lang pamerienda mamaya yung share the blessing. Kawawa naman. Awa naman sila Bossing, so bigyan natin. So yan po mga ka-idol, so God bless. Thank you.